2012 сылтан бэттэ бэлиэтэнэр булчут күнэ өрөбүллэргэ үрдүк тэрээһиннээхтик хас да сиринэн ыытылынна. Ол курдук ыты көрүү, быыстапка-дьаарбаҥка, сэһэн-сэппэн, байанай күрэстэри уонна тэрээһини үөрүүлээхтик сабыы. Бастыҥнар республика аҕа баһылыгын гранын туттулар, оттон 73 сыл булчуттаабыт Мария Савиноваҕа ымыр 155 саа туттардылар. Булчут күнүн Ньургуйаана Егорова кэтээн көрдө. Дохсун спорт комплекс иккис этээһин усталаах туоратыгар киһи сэргии көрөр бултка, аска, балыкка сыһыаннаах тохсус төгүрүн ыытыллар атыы-эргиэн быыстапка-дьаарбаҥката киэҥ далааһыннаахтык тардылынна. Оценка оҥоробут бэйэбит. Ону биирдиилээн да дьонтон онно биһи бэйэбит тэрилтэбитин госохотохрана департамент охоты ол үлэһиттэрбит нөҥүө улуустартан хахайартан барытыттан хомуйа сатыыбыт. Маны олорон барыта уруһуйдууллар бу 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 тиннэ буолна бу холобур уларбытын булана бэһэ киһи уруһуйдаан бүтэрбиппит билигин даже сырой буолуохтаах. А так паспорту диэн Муус устар бастакы субуотатыгар булчут күнэ 2012 сыллаахха Егор Борисов ыйааҕынан бигэргэммитэ. Республика бары муннуктарыгар ыытыллыбыт араас хабааннаах тэрээһиннэргэ бултка сыһыаннаах тэрилтэлэр бары көхтөөхтүк кытыннылар. Сахалар бултуур уосайынан орудиелыттан баран биһи Именно бу сеттон, кыйы сеттон сыланалааттан экспозициялары таһардыбыт геройдар, булчуттар уонна уосана биһи знатный булчуттарбыт бу сэрии бириэмэтигэр да уонна сэрии кэнниттэн үлэлээбиттэрин көрдөрөр гына. Саха театрыгар түмүктүүр киэһэҕэ бастыҥ булчуттар Ил Дархан гранын туттулар. Бөрөһүттэр биолог охотовед Анатолий Максимов аатынан харчынан бириэмийэни, маны сэргэ өр кэмҥэ сааны сүгэн бултуйбут дьоҥҥо ымыр 155 саа туттардылар. Олор истэригэр 13 сааһыттан булка аска сылдьыбыт Сүүлдьүкээр кадровай булчутугар 86 саастаах Мария Саввиноваҕа бу 73 сыл тухары кыра кыыллары аахсыбатахха Мария Степановна тайахха эһэҕэ элбэхтэ сырытта. Ойоҕоско көрүммэнэн тыаһа табан киппинэ тайаҕын дьэ турда турда өр баҕайы турда туран баран эргиллэ көттө да мин диэки кэлэн иһэр кэлбит уола маны биник сабынан ааспыт баары Ол уолун устун төттөрү маннык барда дьэ үөһэ тыынан уоскуйа баран киһи диэн оттон бултаатарбын диэһиттэр ки ойон тураммын кэнниттэн кэнниттэн эбиэ тыаһаатыммын. Булчут күнэ чахчы да норуот бырааһынньыгар кубулуйда. Сүрүн сылынан айылҕаҕа харыстабыллаах сыһыаны, үтүө үгэһи үүнэр көлүөнэҕэ тиэрдии, булт хаһаайыстыбатын сайыннарыы буолар. Ньургуяна Егорова, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай.